Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen nelitum non mat ke Nomati constituency keparlo pon jasemet non henjong keman Den Arong Municipal Board Committee labangso Den Arong ahithi alongsi dolo. Nelitum Karbi Anglong Live pen lalo ilitum non kevangji labangso 2022 labangso MAC election labangso aputhak BJP atum ningkan pho alanglitum chari pondet aphi Karbi Anglong kopi pisi alanglitum dak hithi, Den Arong hithi apharman kopi pisi klem pon ma, development ahokpet do ma ave ma lahai aputhak nelitum ri tarlipji aphansi nelitum vanglo lapen voters atum aphan, athema anuttin ta voters pulote anuttin voters right kedo, power do apot la alanglitum labangso power kosonsi use ji ma. Lahai hui aputhak ilitum dak Tempo Association pen chenglok hithi labangso Municipal Board Committee along kedodun la kulat kedodun abangphu abangphi atum aphan ilitum la Karbi Anglong Live pen alanglitum aphan alanglitum opinion aputhak nelitum karju ponji aphansi nelitum pini chesik ponlo, lasi aphrangsi nelitum la Tempo Association akorte atum aphan le arju pon nang. Si la Tempo Association atum do, akorte atum do, alanglitum pen le lamthe isi arju nang. BJP sorkar vangdet pen non ningkan pho kopilo kachelar ketheklong nanglitum Tempo Association pen pini puji ma? Puji alamthe nelitum abang ke do dolo, sitame nelitum puji abang lalo, jitu nelitum Tempo Association atum abang ta kerap abang ke long longle he. Acha. Sitame tempo bhara lahai abang ke long ke long bomle he. Sitame kopine nelitum aphan kopine sona kam keklem, sona kam keklem lahai abang ke ave. Ave. Sitame nelitum abang ta non amat kelang atum aphan BJP aphan kematha ke nelitum pen ninglo abang ke ave. Ave. Ante la parking pine akesung dolo ma Municipal Board Committee ahin pen kopine restriction dak parking longle, ladak do longle, ladak kopine klem longle, ba dak vekdun longle, pu apart vekdun longle, kopine lam kedo ma? Non ako. Ini ma non abang ke ave sitame nelitum ladak tempo kepasang dunji adim along abang nelitum asap kesung kedo kedo. Ahut pen ahut abang nelitum aphan asap mane isi alam mane nangkelang pon isi khenut sonsi nelitum chetheklong lapulo he. Mane pasang dun sitame mane aso mane kepasang dun nelitum chokche chet sitame nelitum asapso mane nelitum aphan khenut nanglong chet lasonsi nelitum chetheklong. Oh, ante non ningkan pho ke non ako puthot BJP sorkar atumsi non kesengji aphan alanglitum non chesik chedang bomlo. Laso aputhak nanglitum pilo puji non candidate akimi aphan ke? Nelitum aphan ta alangli ta nelitum aphan ta nangmathapo, nelitum ta alangphan mathapo. Alangliphan sitame nelitum aphan ta dak Tempo Association atum aphan ta alangli ta mane nangmatha nangpo ke mane kepasang along sitame alangli nangcherap dun nangpo nelitum aphan ta ko nelitum ko-an la Tempo Association atum do-an sitame alang ta nelitum aphan ta kopine ason alangtum akerap nangpi puson nelitum aphan ta ning samjinpo. Oh, eta choro lo. फिलहाल मैं अभी इस वक्त देनगांव बाज़ार में हूँ और यहाँ के टाउन कमेटी जो म्युनिसिपल बोर्ड के अंदर जो दुकानदारी है, उन लोगों से मैं ये जानना चाहता हूँ कि परिवर्तन जो देनगांव बाज़ार अभी municipal board committee recently ये मतलब इस्टेब्लिश हुआ है, तो उसके बारे में आप क्या ख्याल है? नहीं, मत डरिए ऐसे। इसके बारे में तो अभी कोई टाउन कमेटी का वो नहीं हुआ है अभी। हाँ, अच्छा। काम, टाउन कमेटी का काम होगा वैसे। अच्छा। काम होगा। और फिलहाल 5 सालों में बीजेपी सरकार, यहाँ बीजेपी सरकार जो रितेश इंघी उसका नेतृत्व में काम यहाँ हुआ कि नहीं हुआ? बहुत हुआ है। अच्छा। हुआ है। और दुकानदारी का, बिजनेस करने में आपको, आप लोगों का कोई दिक्कत? दिक्कत नहीं है, चल रहा है। चल रहा है। तो आप मतलब ये मानते हैं कि परिवर्तन हुआ है? परिवर्तन हुआ है। अच्छा, तो इस बार आप किसको वोट देंगे? ऑब्वियसली आप तो बीजेपी में ही देंगे। अच्छा, ठीक है, ठीक है। तो उसका मतलब ये परिवर्तन जो हुआ है और आपका बिजनेस, आप लोग का बिजनेस भी चालू है, मतलब? हुआ है, हुआ है। हुआ है। ठीक है। Dak Den Arong Municipal Board Committee nangsengdet pen pu alangli Teron Sangho sitame ladak homeopathic labangso kulat nangbidunlo. Lasi ladak ningkan pho non Municipal Board Committee nangseng-etlo. Kopi pisi keklem pon nangji dolang ma pen ahokpet development dolo ma nanglitum ahin pen pilo puji dukani hontha pen nanglitum? Municipal Board sengdet pen abang ke, neli aphrangsi ketheklong ke nelitum la kulat tin along si a-card nangpilo. Neli along ta dolo hala helo. Oh, laso card. Laso card lo, la Municipal Board Committee sengdet aphi anuttin akulat atum aphan lasonsi card keronlo. Lahelo a-card lo. Oh. Laso pen det aphi ke Municipal Board pen keklem ponpo abang ke neli non ma kethekdun longlelang. Thekdun longlelang. Athe ke non ula hem kimbom ta la municipal sengse aphrangsi kimbom ahem. Pen kaprek kaprek laso aphrangsi keklem. kam saide. Pen det pen keklem non mane neli ketheklong lang. Jongsi bang committee aso pen kechingvai pen keklem kelang pulote la kaprek keklem pu theklong lok pu bang neli theklong lang. Theklong lang dei. Oh, chalo. Ladak nimarli atum ta dolo, la nimarli atum ta dak alanglitum dak Denarong Municipal Board under si alanglitum ta kulat chobidunlo. Lasi ningkan pho angbong BJP sorkar vangdet pen nanglitum kulat kechobidun kopine akesiksak dolo ma, kopine develop nanglitum theklong ma theklongle ma, laso aputhak nanglitum ahin pen nangthan un ta dukani honda pen. Nanglitum kulat chobidun. Kulat chobidunlo nelitum la ningkan pho an ke ne lapu kejor cholang ke pu henlo. Lapu kejor nopik ta kali, kejor mepik ta kali, laso angbong along. Kopine kasiksak, kopine restriction, kopine ladak jorlongle, la-an adam pen jorlongle, kopine la BJP sorkar vangdet pen kopine kesiksak dolo ma? Lason jorlongle, vanlongle, pen la-an ke adam pasu-ong, lason abang. Abang ave. La kejor thek an ke kejor noi. Lapen la kenang kenangne abang ke, lake apor aling le he. Ahut pen kenang, ahut pen nangnelo lason. Si dobomlo. Ini ke ante, itu thak ke ingsan. Ante aphrang abang ke kedamtang abang ke abarim lo Deputy Speaker Ritesh Enghi si alangli ningkan pho dolo. Puthot alangli si ako non ticket kelongthu. Laso aputhak nangtum pilo pu ke? Abarim tong chelongnei pu apotlo ma, kimi tong chelongnei ma? Ini klembom abang si chelong si kemelo, si abang keklem kejutji akam ta dolang, lahai ta chepajut longpo alangli. Ketangte adim ta dolang, chepatang longpo lo. Keklem barim atum. Oh, chelong chom. Tu si kemelo. Oh, choro lo ante. Ladak abang ke alanglitum ladak Denarong ahithi arlo masi alanglitum computer akulat chingpudunlo, ladak ke alanglitum card pen chenglok kaprek kaprek kopi pima dak mane electronic, alanglitum la paper media angton pen alangli sitame dak pen sitame alanglitum chojor cholang ahin alanglitum bepar beha ahin alanglitum dak pen paparang bom. Lasi alanglitum mele lamthe si arjunang. Ante lalo nanglitum kulat kechobidun, non chukedamtang ningkan pho BJP sorkar vangdet pen nanglitum kulat kechobidun. Kopine nanglitum dak ahokpet dak Municipal Board Committee nangsengdet pen poriborton dolo ma avelang ma pen kopi pisi keklem nangji ason dolang ma pen nanglitum ketheklong ateng pulote ahokpet kam klemlo ma BJP sorkar? Aphrangsi nelimen abang ke CM Tokbi, pen de la Karbi Anglong Live atum aphan sitame aphrangsi kardom pilo, kardom. Oh, kardom. Neliphan lason apor nangpi apot. Lasi ahok lo tema la ningkan pho charlidet pen pusitame la BJP sorkar vanglo bo, boithi pusitame la ketangte ba kelele along pusitame dopiklang. Lasi la non rat atum sitame Karbi Anglong Live la kelang atum aphan sitame la kenangsot kenangsot a-documents abang ke ladak neli along pen pusitame longpon-ikji. Jeneba PAN card. PAN card. Lapen te employment exchange, non abang ke employment exchange abang ke ajar sakuri pusitame changui pusitame. Employment exchange kenangsot. Employment exchange ke aphrangsi labang ke chesik vek nangji. Lapen te non ke Diphu an sitame dam nangnelo, ladak neli along pen sitame longponpo. Oh, labang ke mesen lo, ladak mesen. Denarong town arlo masi dolo. Ke neli dukan men abang ke Tungjang Amul Ice Cream lapen te la Enterprise ta do. Oh, ante kosonlo la non akimi, non mane ove kimi pen ke non Deputy Speaker chukedamtang sitame abarim Deputy Speaker Ritesh Enghi si ticket chepalong pen alangli ningkan pho dolo. Te non ningkan pho ta alangli si party pen ticket longlo. Si alangli keklem kedam along nanglitum nang dukani ahisap pen nangtum nangning samlo ma? Oh, kedamtang an sitame nelitum alangliphan ning sampik, lapen te la non kevangji pusitame alangliphan si pahaidunpo pusi ning chethelo, lapen te haivek nangpo, lasi la-an si angko alang hailo pute, la kechokche kelele an sitame alang sitame chepakengponpo, lapen te alang chepa-complete ponpo akam do-an pusitame. Ante nanglitum la mane market association pen ke nanglitum ke ning samlo he? Oh, alangliphan ning samlo. Oh, to choro lo, choro lo. বৰ্তমান দেনগাঁও বজাৰৰ মানে টাউন এলেকাত তেওঁলোকে হোটেল খুলিছে। গতিকে হোটেলৰ ব্যৱসায় ক্ষেত্ৰত আপোনালোকৰ 5টা বছৰ বিজেপি চৰকাৰ অহাৰ পাছত, municipal board committee গঠন হোৱাৰ পাছত দেনগাঁও বজাৰটো পৰিৱৰ্তন হৈছে নে? বহুত পৰিৱৰ্তন হৈছে। বহুত পৰিৱৰ্তন হৈছে আপোনালোকৰ মতে? আৰু কামবিলাক কেনেকুৱা? ভাল হৈছে। ভাল হৈছে, ৰাস্তা পদূলি ভাল হৈছে। এনেকৈ লাগে। এনেকুৱা চৰকাৰ থাকিলে আমাৰ কাৰণে ভাল। ড্ৰেইন ছিষ্টেমবিলাক ভাল হৈছে। তে আপোনালোকৰ মানে যোৱা 5টা বছৰটো আপোনালোকে মানে শান্তিত আছে। শান্তিত আছে। আৰু 5টা বছৰ এতিয়াতো আপোনাৰ এইবাৰ নিৰ্বাচনতো আপোনাৰ পাৰ্টিৰ ফালৰ পৰা ৰিতেশ সিঙে টিকেট পাইছে, গতিকে আপুনি কি ক'ব? ভাল। ভাল। ভাল লাগে আমাৰ। অ, তাৰমানে ৰিতেশ সিঙক আপোনালোকে সম্পূৰ্ণ ভাৱে আপোনালোকে ছাপোৰ্ট কৰিছে। হয়। দোকানী ফালৰ পৰা? দোকানী ফালৰ পৰা চবেই ছাপোৰ্ট কৰিছে। চবেই ছাপোৰ্ট কৰিছে। তে কংগ্ৰেছত আপোনালোকে ছাপোৰ্ট নকৰে মানে, অশোক তেৰণে? আমি এইটো কথা ক'বলৈ যোৱা নাই, কাৰণ আমাৰ ৰানিং চলাই থাকিব লাগে। হয়। এইটো ভাল পাওঁ। হয়। বিজনেছ ক্ষেত্ৰ হওক, পৰিৱেশৰ হওক, হয়। তেনেকে। হয়, হয়। ঠিক আছে। তেতিয়াহ'লে তাৰমানে 5টা বছৰ আপোনালোকে বিজেপিকহে আপোনালোকে দোকানী ফালৰ পৰা আপোনালোকে জয় লাভ কৰিব। ঠিক আছে। বৰ্তমান আমি এতিয়া নমাটি সমষ্টিৰ পাৰখোৱা মেইন বজাৰত আছোঁ। ইয়াত আমি জানিব বিচাৰিম, আমাৰ ইয়াত স্থায়ী ৰাইজসকল আছে, যিসকল ভোটাৰ্ছ আছে, এইবাৰ নিৰ্বাচনত তেওঁলোকে কাক ভোট দিব আৰু কোনে ইয়াত বিপুল ভোটত জয়যুক্ত কৰিব, এই বিষয়ে আমি অকণমান জানিব বিচাৰিম। হয় বাইদেউ, আপুনি অলপ কওক। হয়, আমাৰ নমাটি সমষ্টি, আমাৰ ৰিতেশ সিংহী ছাৰ বহুত ভাল ভাল কাম কৰিছে। হয়। সেইবাবে আমাৰ ৰিতেশ সিংহীকে আমি জয়যুক্ত কৰিবলৈ আমি আগবাঢ়ি আহিছোঁ। ইয়াত মানে আমাৰ অটো সন্থা আছে, তেওঁলোকৰ পৰা আমি জানিব বিচাৰিম যে 5টা বছৰত বিজেপি চৰকাৰে বিশেষকৈ নমাটি সমষ্টিৰ কাৰণে কি কি উন্নয়নমূলক কামবিলাক কৰি গৈছে, ইয়াৰ বিষয়ে আমি জানিব বিচাৰিম। হয়, আপুনি কওক। হয়, ৰিতেশ সিংহী হোৱাৰ পাছত আমাৰ অটো ড্ৰাইভাৰসকলেও বহুত গাড়ী আদি কৰি চলাবলৈ ভাল পাইছে, ৰাস্তা পদূলি ভাল পাইছে। হয়। য'ত নেকি আমাৰ তেল আধা লিটাৰ খৰচ হয়, তাত আমাৰ এতিয়া এপোৱাও খৰচ নহয়। হয়। গতিকে ৰিতেশ সিংহীৰ হয়। মানে ফল চেষ্টাৰ ভিতৰত হয়। আজি এইখিনি আমি অটো ড্ৰাইভাৰবিলাকৰ গাড়ীবোৰ চলাবলৈ ভাল পাইছোঁ আৰু। হয়, হয়। বিজেপি উন্নয়নৰ দিশত যিখিনি কাম কৰিছে, হয়। ঠিক বেয়া কৰা নাই, নাই যদিও তাৰ কিছুমান আৰু খুটি নাটি থাকি গৈছে। হয়, হয়। ধৰক আমাৰ পাৰখোৱাখন উন্নয়নৰ ক্ষেত্ৰত যিখিনি কৰিব লগা আছিলে, আছিল, হয়। সেইখিনি কৰা নাই। ইয়াতে দেখিলোঁ মই পাৰখোৱা আমাৰ বজাৰখনত হয়। এটা দমকল নাই। আচ্ছা। যিটো দমকল মই দিলোঁ আজিলৈকে ৰাইজে পানী খাই আছে। আচ্ছা, আচ্ছা। কিন্তু আমাৰ পাৰ্টিৰ ফালৰ পৰা হয়। যিখিনি ইয়াত যোগান ধৰিব লাগিছিল, হয়, একো হয়। তেনেকে ধৰা নাই। হয়। টয়লেট এটা নাই। ওহো। পাৰখোৱা বজাৰত ভাল টয়লেট এটা নাই। আচ্ছা। মই টয়লেট এটা ব্যৱস্থা কৰি দৰ্খাস্ত কাগজত দিছিলোঁ ইতিমধ্যে। হয়। আমাৰ জয়ৰাম ডাঙৰীয়া থাকোঁতেও দিছিলোঁ, আচ্ছা, আচ্ছা। কিন্তু আজিলৈকে নিদিলে ইয়াত। হয়, হয়। নামঘৰত এটা দিছিলোঁ, নামঘৰটো নিদিলে ইয়াত। বেলেগ এজনে আহি পেলাই দিছিলে, তাকো আধৰুৱা কাম কৰি থৈ পেলাই গুচি গ'ল আৰু হয়। সেইটো কাম আগ নাবাঢ়িলে। হয়। উন্নয়নৰ দিশত যিখিনি হ'ব লাগিছিল, তাৰ হয়। ফটোগ্ৰাফখন একো হোৱা নাই। কিন্তু এটা হৈছে, দেনগাঁৱত, আমাৰ দেনগাঁও এলেকা টাউন কমিটি ঘোষণা কৰিছে। হয়, হয়। কিন্তু পাৰখোৱাত কিন্তু তাৰ কোনো নাম গোন্ধ আজিলৈকে নাই। নাই। কিন্তু আমি এই যিমানখিনি মানুহ আছিলোঁ ইয়াত, তেওঁলোকে আমি টেক্স দিব লাগে, সিদিনাখন চেঞ্চাছ এটা কৰিব আহিছে। হয়। যে ইকনমিকেল চেঞ্চাছ কৰিব আহিছে। হয়। ইকনমিকেল চেঞ্চাছ কৰিবলৈ আহোঁতে আমাৰ মানুহখিনিয়ে টেক্সটো দিব লাগে, হয়। কিন্তু টাউনৰ নামত আমাৰ ইয়াত কোনো এটা বিল্ডিং নাই। দেনগাঁৱত কোটি কোটি টকাৰ বিল্ডিং কেইবাটাও চলিছে। চলিছে, চলিছে। ভাল হৈছে। হয়, হয়। ভাল হৈছে, তেনেধৰণৰ হয়। উন্নয়ন হৈছে, ভাল লাগিছে। হয়। কিন্তু পাৰখোৱাত তেনেকুৱা একো আজিলৈকে হোৱা নাই। হয়। নোহোৱাৰ কাৰণে সেইটো মোৰ এটা আক্ষেপ। সেইটো এটা মই বজাৰ কমিটিৰ প্ৰেচিডেণ্ট হিচাপে মই এই কথাটো বাৰে বাৰে চিঞৰি আছোঁ। ওহো। এটা দমকল নাই খাবলৈ, পানী খাবলৈ, মই দমকল এটা দিছোঁ, কিন্তু ইয়াত বলিষ্ঠ নেতাসকল বহুত আছে। ওহো। তেওঁলোকে যদি দুই চাৰিটা দমকল দিব লাগিছিল, ষ্ট্ৰীট লাইট দিব লাগিছিল, তেনেকুৱা হয়। ধৰণৰ কোনো আগবঢ়া নাই। এই দুখ আৰু বাকীখিনি। কিন্তু আপুনি এবাৰ ভোটটো দিব? ভোটটো নিশ্চয় বিজেপিকে দিম। বিজেপিকে দিম। কাৰণ বিজেপি হাড়ে হিমজুৱে ভাল পাওঁ। সেইকাৰণে মোদী ডাঙৰীয়া ভাল পাওঁ। হয়। তাতকে মই বাজপেয়ী দিনৰ পৰাই মই থকা মানুহ। অ', হয়, হয়। গতিকে সেই পুৰণা এটা সময়ত বিজেপি কাৰ্বি আংলঙত প্ৰথম প্ৰথম বিজেপি গছপুলি ৰোৱা আমি কেইজনমানেই ব্যক্তি আছিলোঁ। হয়, হয়। সেইকেইজনৰ ভিতৰত ধৰক ৰতন দা আছে। হয়, হয়। অৰুণ দা, তাৰ অৰুণ দা আছে। হয়। এইফালে আমাৰ হেৰি মদন টিমুং আছে। হয়। মই অজিত ভূঞা আছোঁ। সিফালে আকৌ এই ৰাজু টিছো। হয়। আৰু এইফালে এতিয়া অজিত দে, এতিয়া যিজনে টিকেট পাইছে হাওৰাঘাট সমষ্টিত, তেওঁ আমাৰ লগত আছে। এওঁলোকে বহুত কষ্ট কৰাৰ ফলত হয়। আজি মানে কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজে হয়। সুখৰ মুখ দেখিছে। হয়। কিন্তু পুৰণা যিখিনি বিজেপি আছে, হয়। তেওঁলোকক গুৰুত্বটো কমাই দিয়াৰ কাৰণে অলপ দুখিত। যিমানখিনি উন্নতি হ'ব লাগিছিলে, হয়। আৰু অলপ বাকীও আছে। হয়, হয়। কিছুমান কাম হৈছে, কিন্তু আৰু কাম বাকী আছে। আছে, আছে। আছে। ধৰক কেনেকুৱা ধৰক? ধৰক আমাৰ এই নালাবিলাক, ড্ৰেইন। ড্ৰেইনবিলাক, পানী যোৱাৰ কোনো এটা সুবিধা নাই। ওহো, আৰু? এইখিনি এটা পুখুৰীৰ নিচিনা হৈ থাকে। হয়, এইটোতো। ইফালেও ৰাস্তা দিকে পানী যায়। হয়। ড্ৰেইনৰ কামৰ উন্নতি হোৱা নাই। আচ্ছা। কিন্তু এনে পাকা ৰেডিঅ'ৰ কাম হৈছে। এইবিলাক কাম হৈছে। কিন্তু ড্ৰেইন পাৰুঘাট লাগেই ৰাস্তাৰ কাৰণে। আৰু কিবা, আৰু 5টা বছৰ, এতিয়া আকৌ 5টা বছৰ তেখেতকে ৰিতেশ সিংহী, তেখেতকে আকৌ টিকেট, পাৰ্টিৰ ফালৰ পৰা টিকেট দিয়া হৈছে। গতিকে আপোনালোকে দোকানী হিচাপত কি বুলি ক'ব তেখেতক? দোকানী হিচাপততো তেখেত ঠিকেই আছে, পলিটিকেল নেতা হৈ, কিন্তু কাম কাজৰ অলপ আৰু যি উন্নতি হৈছে, আৰু যদি উন্নতি কৰে ভাল হয়। হয়, কাৰণ আমিতো শুনিছোঁ, দেনগাঁও আৰু পাৰখোৱা বোলে এতিয়া আপোনাৰ municipal board committee নতুনকৈ গঠন হৈছে, গতিকে ইয়াৰ সংক্ৰমত আপোনালোকে কি ক'ব? এইটো সংক্ৰমণ ধৰক মই কাৰণ আপোনালোকৰ টেক্সৰ কাৰণেওতো আপোনালোকৰ ওচৰত আহিব এতিয়া। অ, টেক্সৰ কাৰণে। তে ইয়াৰ বিষয়ে কি ক'ব? টেক্সৰ বিষয়টো মই ইমান এটা নাজানো। আচ্ছা, ঠিক আছে। বেয়া নাপাব। ঠিক আছে, হ'ব।